IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagtataripnong dagiti liga ng mga barangay president dito'y probinsya kadwa iti Office of the Barangay Affairs wenno OBA para iti Pannakapasayaat ti programa ken proyekto ti tunggal barangay. Inbatad ni liga ng mga President Honorable Ryan Jan Pasqua na ipalagip karag di punong barangay iti pannaka-update dagiti listaan kas kumay ti bilang ken nagan dagiti barangay tanod ken barangay health worker ken dumapay. Malaksid iti daytoy na ipagunam-gunam pay kasapulan ket dagiti proyekto ken programa maimplementar ket para iti pagnamayan ti bumarangay. They have to look for dagiti mas priority nga project nga makatulong iti barangay tayo. Tayo na kulakta tayo na po nga big sure nga dagiti nga 3 priority projects tayo po ket included kada tayo barangay development investment plan tayo kinda tayo annual investment plan tayo. So especially apo dagiti pundo nga pagkapuan usaron nga pundo nga gapu iti probinsya tayong Ilocos Norte. Iso dito apo dito mostly RA 7171. So dito ni baga in-advance tayo ni baga kanyadan nga dapat na po amuda no dagiti rebeng ng project nga dapat nga mausar para kada ito RA 7171. So dito solar lights, solar water pumps, dagiti farm to market roads, dagiti small water impounding dam. Kinda dumapay apo dagiti procurement nga mabalin nga under apo iti DBM kadati procurement apo dati RA 7171 nga pagkapunda ito nga pundo nga mausar nga pangpundo kadagito nga priority projects. Kayatan na inayon ni Pasqua iti pakabuklan na iti 5-50 ket siyam barangay diti probinsya ket makonsultar nga umuna dagiti programa ken proyekto datap no maamuan no ana iti kasapulan ang maiprioridad. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.